Ministra Saúde hateten, rezolusaun governu atu hapara rekrutamentu funsionáriu públiku la aplika ba servisu saúde nian. Antes ne'e Ministériu Saúde fó sai ona ba públiku katak, iha tempu badak sei halo rekrutamentu ba pesoál saúde sira hodi destaka iha munisípiu. Maibé iha kuarta foin lalais ne'e, Konsellu Ministru aprova proposta rezolusaun governu hodi suspende rekrutamentu ba funsionáriu públiku, ajente administrasaun públika no kontratasaun traballadór kazuál sira. Rezolusaun governu ne'e atu hamenus númeru funsionáriu iha administrasaun públika ne'ebé hala'o la ho prosesu selesaun ne'ebé rigorozu no bazeia ba nesesidade reál ne'ebé kauza aumentu ida ne'ebé boot iha despeza orsamentál. Relasiona ho rezolusaun ne'e, Ministra Saúde Élia dos Reis hateten, rezolusaun ne'e la aplika ba servisu profisionál saúde, maibé ba funsionáriu públiku iha instituisaun Estadu sira seluk. Lae, iha governu ne'e, ha'u hanoin ita-boot sira haree didi'ak, iha ne'e anexu kotuk, iha pontu 3, hatete katak la esepsionál ba iha parte profisionál saúde. Ministra Saúde mós informa, sira sei servisu hamutuk ho Funsaun Públika, hodi kontinua halo rekrutamentu ba pesoál saúde sira, hodi reforsa servisu saúde nian iha futuru. Não, ita hatene katak preokupasaun ida-ne'e, ita tama ona la'ós de'it tinan ida-ne'e, mak ita iha funsionáriu be kontratadu, tinan naruk nia laran, ne'e ita rekoñese, mais do que balu 10 anos e tal, ita halo ida-ne'e, i mós balu iha tempu barak, ita tau hamutuk, atu nune'e ita servisu hamutuk ho Funsaun Públika, para atu lori rekursus umanus ne'e ba iha kualidade ne'ebé mak di'ak. Tuir dadus husi Komisaun Funsaun Públika daudaun ne'e, forsa traballu iha kada instituisaun Estadu sira hamutuk 70.000, husi númeru ne'e 20.000 resin kazuais no termu sertu. Juliana Maria, GMN.